Marc Marquez kembali membuktikan dominasinya di sprint race MotoGP Catalunya 2025. Sejak awal, ia tidak langsung memimpin. Marc memilih strategi aman, menjaga kecepatan, dan terus menempel di barisan depan. Fokus dan konsistensinya membuat ia tetap berada di posisi teratas persaingan. Momen penentuan datang 4 lap terakhir. Di depan, Alex Marquez yang memimpin sejak start justru harus terjatuh di tikungan 10. Kesempatan itu langsung dimanfaatkan Marc. Ia naik ke posisi pertama, dan dengan penuh kontrol, membawa Ducati melaju mulus hingga garis finish. Kemenangan ini adalah yang ke-14 dari 15 sprint race musim 2025. Catatan luar biasa yang menegaskan betapa dominannya Marc sepanjang musim.